Na·simang sakantikon Meghalaya-o koborrangko sokatani a·bao ta·rakbate dal·roroenggipa North East Media Hub-ona rimchaksoa. Anga Ruganchi R Marak na·simangna da·alni koborrangko sulsul parakatenga. Dingtang dingtang biaprangoni Meghalaya a·dokona re·bapilenggipa manderangko komibioba salsnina dingtang napate donna gita Sombar salo Meghalaya sorkari ti ka·angaha. A·dokona re·bapilenggipa manderang COVID-ni chinrang donggenchimode uamang salsnina dingtang nape dongdapangkuna nanggen. Sombar salo COVID-ni obostarangko nipilna gita tang·gitik tom·ani ja·mano kobor ra·timgiparangna uiatengon, a·doko coronavirus-ko man·giparang ta·raken batroroenga, indiba sorkari da·o dipet a·doko lockdown-ko ra·gatgija nanga gita champengatanirangko dakangkuaigen ine Chief Minister Conrad K Sangma parakataha. Meghalaya a·dokona re·baenggipa manderang pilakan entry point-rango RT-PCR-chi porikka ra·telna nanggnok ineba Chief Minister parakataha. UNDP-ni dakchakanichi a·doko oxygen tarigipa damdok karkanarangko kuligen ineba Chief Minister parakataha. Nangchongmotana agre noktangtangoni ong·katjachina gitaba ua manderangko didiataha. We are also giving very strong advisory to them to isolate themselves for 7 days, which means irrespective of whether they test positive or negative in the RT-PCR, we are giving a strong advisory to them and their family members that they should isolate themselves for 7 days, because we are seeing that these returnees have a potential to spread the virus, and by ensuring that we contain and we isolate them, irrespective of being positive or negative, there's a higher chance that we'll be able to contain the situation. Now, why are we doing this? Is because more and more, as I said, numbers are showing that returnees are coming out positive. So there could be a chance where we are seeing kind of a more relaxed attitude if they turn out to be negative in the test. But it could be that they could have picked up the virus along the way also, since it's a highly contagious virus. Meghalayani Skotong Minister Pa Conrad K Sangma, Turani Community Vaccination Center-o COVID-19 sabisina su·taina nanggipa gnigipa tikako su·na Sombar salo an·tangko an·chake on·angaha. Tikako su·ani ja·man jinmakoba uamangni sambajolo donggipa center-o sajinmani tikako su·na an·tangtangko an·chake on·angtokchina gita mol·molaha. Tikako su·anichi be·enni bakna maming namgijani dongja aro iana manderangni gisiko jajaani aro kena nangani dongja ineba Skotong Minister aganangaha. Anga da·alo Turao angni gnigipa vaccination-ko ba dose-ko COVID vaccination-ko anga da·alo ra·aha. Anga pilak chini frontline worker-rangko aro chini ma·gipa pagiparang jerangan bilsi 45-na batachim ia vaccination-ko ra·pachina anga na·simang sakantiko ia somaini bako anga mol·molna ska. Ia vaccination namen safe ong·a aro maming jajengani dongja. Aro iako ra·achi na·simangna aro na·simangni noktangni manderangna protection-ko man·gen ine ia somaini bako anga agana kusi ong·a. Meghalaya a·dokni Skotong Minister Pa Conrad K Sangma, Sombar salo Ri Bhoi District-ni Byrnihat-o donggipa oxygen bikotgipa ba chipchakgipa biapona re·ange nirokianiko dakangaha. Ia biapona re·baani miksonganiara oxygen bikotgipa karkanako chalaiatenganiko nirokna ong·a aro oxygen bon·changani somoirango chu·ongen man·na gita tarisamsoatani gimin ong·a ine Pa Sangma aganaha. Ua biaponiko salprakon 2000 cubic meter-mang oxygen-ko ong·katatenga. We are very fortunate that this particular manufacturing unit is in our state, and our objective is really to make sure that if the need arises and if there is a situation in the future where other states are facing, we should be better prepared. And the idea is to coordinate with the management out here for any kind of supply that's required in case, as I said, the situation arises. Hopefully, we will not have to face a situation like that, which we're seeing in the rest of the country, but one cannot say. Meghalaya a·doko load shedding-ko ra·gattaina nangengani a·sel dingtang dingtang porikkarangko senggipa chatro chatrirang neng·nikanirangko chagrongna nangjana gita sorkari nanga gita ja·kurangko de·gen ine Sombar salo Meghalaya a·dokni Power Minister James K Sangma ku·rachakaniko on·ataha. Ia sal somoirango MBOSE-ni SSLC aro HSSLC porikkarangko ong·atengon re·anggipa Skulbal waljatchionin a·doko load shedding-ko a·bachengataiahani a·sel porikkarangna poraienggipa chatro chatrirang neng·nikanirangko chagrongna nangtokengani gimin Sombar salo Federation of Khasi, Jaintia and Garo People Central Body-ni dilgiparang a·dokni Power Minister-ko gronge chatro chatrirangni namgnina ja·kuko de·china didiangahachim. Indake ong·engon, load shedding-ko ra·gatanichi porikkarangko seenggipa chatro chatrirangna maming nangchakanirang dongjana gita a·dok sorkari nanga gita ja·kurangko de·anggen ine Power Minister FKJGP-ni dilgiparangna ku·rachakaniko on·ataha. Badita salrangna load shedding ba bijoliko kimitangkugen ine sing·on, load shedding-ko ra·gatanichi a·doko songdongenggipa manderang aro mongsongbate porikkarangko seenggipa chatro chatrirang neng·nikanirangko man·jana gita ta·raken Power Minister cholko sandina ku·rachakataha ine FKJGP-ni dilgiparang parakataha. Load shedding-ko ra·gatanichi da·o ong·atenggipa porikkarangna maming nangchakanirang dongjana gita gipin cholrangko sandichina gitaba FKJGP a·dokni Power Minister-ko didiangaha. Our concern is about the exam of the students that are applied for different exams. So we have urged and made the minister concerned that to look carefully with regards to this load shedding so that it should not affect the student. Shillong songjinmani mongsonggipa Bara Bazar ba UDO dokan dakenggipa manderang COVID-19-ni giproroaniko chelchakna dongimin niamrangko ja·rikama ja·riktokjaenga, uko nina gita Sombar salo Himamiliam office-ni gita biapona tang·gitik re·ange nianiko dakeaha. COVID-19-ni giproroaniko chelchakna dongimin niamrang, jekai mask-rangko ganjringani, saksa sakgipinoni chel·tanggrike dongani aro uandakgipa niamrangko ja·rikchina CM Miliamni Mintri Kharlukhi, Bara Bazaro dokan dakenggipa pilak manderangkon didiangaha. Dokan dakenggiparangsan ong·aigija anti cha·na re·baenggipa manderangba pilakan ia niamrangko ja·rikna nangchongmota ine Himamiliamni CM aganaha. Iani bidingo kobor ra·timgiparang baksa agangrikengon sorkarini dongimin niamrangko pe·genchimode dokanrangko chipchina ge·etaniko on·gen ine CM mikrakataha. To make sure that all the shopkeepers, the people exit in Iewduh market will follow the protocol given by the government. So to make sure that everybody abide by the protocol given by the government from time to time. Turani MP Ma Agatha K Sangma, Williamnagarni MLA Pa Marcuise N Marakni dongpaanio, mijal Sombaro Williamnagar Circuit House-o Samanda C&RD Block-ni BDO Pa Albert G Mominchi tom·aniko dakdilango manderangni neng·nikanirangko agananganiko knae ra·angaha. Jeon semi skill-ni hajirako bariatani gimin, gong 1,30,000-ni koros low cost house ba dam komigipa nokrangko rike on·ani, Nengkrasongo Ekalavya Model Residential School nokko rike on·ani, tangka gong crore 1.28-mang koroschi rong·sako chi man·pakgijagipa dolong ba submersible bridge-ko rike on·ani aro Jal Jeevan Mission-ni ning·o songrangona chirangko sale on·anio nangchape uamangni neng·nikanirangko Village Employment Council-rang janape aganangaha. Connect ka·e ong·gipa da·oba complete ong·kuja aro chirangan chu·ongja. Chian dongja chirang re·ode. Iani gisepon je da·o pipe-rangko, chirangko salanengachim ia chi pipe jolsaba chingo dongja da·o dipateng. Source-an problem ong·e, uni giminsa chirang maimai jokbaenga. Na·songni source-ni Rongguiniko ra·baengjokona. Ua Rongguiniko ra·bako on·tisa chi chonangemina, da·o dipate gualchini jokbagipa chian chu·ongjaenga. Ma·mong sorkarini on·atgipa scheme-rangko district-o a·bachengate on·anina aro uarangko nirokatenganina a·jani DC-ko de·mitele aganenba, Village Employment Council-rangni chagrongenggipa neng·nikanirangko nirokatna gita Turani MP Ma Agatha Sangma uamangna ka·dongatanikoba on·angaha. Anga dingtangmancha an·chingni East Garo Hills-ni DC-ko namen mitela. Maina angni nikaniode da·o bini kamrang bilongen namgipa ong·a. Aro dingtangmancha personal attention on·pile bia an·chingni East Garo Hills-o re·angemingna dingtang dingtang biaprangchi scheme-rangko chu·sokatenga, manderangko ka·dongatenga, aro dingtangmancha an·tangni personal involvement-rangko bia on·enga. Unigimin anga dingtangmancha biko mitelnaba sika. District Development Coordination and Monitoring Committee baksa Sombar salo Williamnagar Circuit House-o tom·e chanchirimango ma·mong sorkarini on·atgipa scheme-rang jekai PMAY, MGNREGS, Jal Jeevan Mission, National Health Mission, PMMVY, SSA, ICDS, Poshan Abhiyan, PM Kisan, PMGSY aro ugita dakgiparangko East Garo Hills a·jao a·bachengate on·aniko Turani MP Ma Agatha K Sangma baksana Williamnagarni MLA aro sorkarini Chief Whip Pa Marcuise N Marak ma·ang nipiltaianiko dakangaha. A·jani Deputy Commissioner Pa Swapnil Tembe tom·aniko dakdilange disani tom·ani miksonganiko talate on·enba district-o na·tokjilani, gama ge·ani, bite man·gipa a·bako dakani ba ugitarango an·tangtangon chu·onge man·a amna gita pilak ja·kurangko de·chakatani gimin uiataha. GAD a·ani gimin Warimagre aro Balsrigittim songrang baksa neng·nikaniko man·engani giminba ua uiatjolaha. Uno miting DRDA-ni Project Director LCH Marak, district-ni C&RD block-rango ma·mong sorkarini scheme-rangni ning·o kamrangko chu·sokate on·aniko aro nisan done kam ka·atanirangko janape aganangaha. Da·alni koborrangko matchotatna skang, mask-rangko ganjringna gualnabe, jaksujringna gualnabe, aro man·a dipet saksa sakgipinoni chel·grike donge an·tangtangko Covid sabisioniko naljoke dongtokbo. Nisoanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang gital gital koborrangko niksona aro knasona skode www.hubnetwork.in website-ona re·ange kuli nina man·gen. Aro na·simang da·ode Google Play Store aro Apple App Store-oniko Hub News app-ko download ka·e gitalbatgipa koborrangko knaangna aro nina man·gnok. Uni gimin na·simang gital koborrangko man·sona skode ia app-rangko download ka·e jakkaltokpabo. Sakantikon mitela.